Maupay nga adlaw, mga ka-idol. Yana ngay-an nga adlaw, mga ka-idol, ay magwawasing tayo ng ating motor. At ito yung gagamitin nating pangwasing, ang binili natin galing sa online. Ayan. At siyempre, mga ka-idol, ay nandito tayo sa ating kwarto. Ayan, at tag-iisa kami ng cabinet ng aking misis. At ito yung kanyang cabinet, mga ka-idol. So, ayun, mga ka-idol, kumusta po kayong lahat? At ngayong araw ay magwawasing po tayo ng ating motor. At ito po yung ating gagamitin na binili po natin sa online. Ayan. At mamaya, mga ka-idol, ay samahan niyo ako. So, tara, let's go! Ayos! Okay. Gumawas na hi Idol ha ira kwarto. Naghinay-hinay hiya paglusad, bangin kuno hiya mahulog. Adto na, gumawas ni Idol ha ira balay. Ngan gin-abrihan gihap ni Idol an bodega. Gingawas na ni Idol an iya motor para hugasan. Pwesto na ni Idol an iya motor. Ngan iya na gin-center stand. Naghakot hiya hin tubig nga panhugas han iya motor. Ngan nag-andam na hi Idol han iya mga gagamiton pagkarwas han iya motor. Ngan gintikangan na gihap niya pagtaod an battery ngan hose. Ginbutang niya ngadto han water can. Ngan iya ginpasiring. Uy, maupay na it awas, makusog-kusog na. Ito na, nagtikang ni Idol pagwasing han iya motor. Ayos ka gud, Idol. Gin-abrihan ni Idol an liquid na Joy nga ginsulod ngadto han plastic. Ngan ginsabunan na ni Idol an iya motor. Iya na gihap gintikangan pagpunasi para matanggal an mga hugaw. Adto na, ginbanlawan na ni Idol an iya motor nga masabon-sabon. Ngan iya na gihap pinantrapuhan an iya pinanggamit han iya pagkarwas. Kay iya na ini hihipuson. Ngan iya na gihap gintrapuhan hin mamara nga dugnit an iya motor. Ginkuha ni Idol an iya magic gatas ha iya yubas. Kay amo it gagamiton niya pagpa-shiny han iya motor para magmainggat daw an iya motor. Ayos ka gud, Idol. Okay. Adto na, iya na ginpunasan para uminggat. Wow, gwapo na an motor ni Idol. Parehas na kagwapo kan Idol an iya motor. Paano masabi? Idol na idol ta gud ikaw, Idol. Ayos daw, kaupay nakaparking na kan Idol motor. Ngan ginkabira na gihap ni Idol an iya motor para daw diri hagkuton. Yun. At maraming salamat sa panonood, mga ka-idol. Hanggang sa muli. Ayos. Bye-bye.